Tabi ke kita bala madik nyadi kitai betemu baru ba cherita Kerapa Nawai tusun ke tujuh. Dalam tusun ke tujuh tu kitai deka ngenang pejalai sida Atun enggau Bella ke deka adventure ngagai Kerapa Nawai lalu sida udah datai ba Kapit. Pagi nya aaa Atun lalu ngemai sida ngirup aaa ba kedai Buntung. Kedai Buntung tu endang sigi terkenal enggau Pau Legend iya. Aaa sekejap aaa sekejap baka bisi utai dinga pending aku ne lain ne bunyi ish ish yoo nama utai tu ngachau ah sekejap ah bala madik sekejap eh. Ooh. Emm sorry sorry sekejap tadi bisi gangguan uhh laban bisi utai nganu enda senang macam uhh ada bisi utai enda betul ke iya uhh iya enda ngasuh aku macha cerita tu live baka tu uhh laban iya madah agi bisi orang pai subscribe empai like empai share. Nyadi enti ku neruskan cherita tu dalam bacaan baka tu so aku kena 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 kachau. Nyadi enti aku kena kachau aku pun enda ulih neruskan cherita nyadi aku arap kita pun ulih meri kerjasama tekan butang subscribe au like enggau share so awak kitai sama-sama ulih neruska cherita sampai ke ujung lalu nadai gangguan baka ke tadi au. Aaa kitai neruska cherita ba renggat ketujuh tu bala madik. Nyadi pagi nya sida iya dibai Atun ngirup ba kedai buntung iya ke tampak rita enggau Pau Legend. Emm delicious like roti boy ko Ais nyepik penyamai Pau Legend nya sampai nyawa iya pun penuh dah enggau pau nya tadi. I think this one is more better, pia ku Timah Ravin. No wonder it's called legend right Bella? Enda tinggal ga sekai ngumin. Hannah seduai Delisa enda munyi aja nyepik penyamai pau nya. Delisa nadai ga kakang laban iya meda bisi orang Muslim ngirup dia ni ke mungkus bai pulai laban pau buntung tu nang sigi famous ba Kapit tau. Sapa kita ke Kapit tau nguji pau buntung tu. Wah cepat je habis makcik seorang tu beli satu kotak oh. Ais ngelara enggau mulut ke bedau penuh pau nya maya iya meda siko ibu meli pau tu sekutak. Ha, sigi setai orang Kapit ni wai. Tek nurun ari rumah panjai dia meli pau sekutak nyamai enda pau. Dia bawa balik rumah panjang lah sebab orang pesan. Pia ku Atun madah ngagai bala sida. Lucky them as there's no competitors. Ravin ke sigi kereja dalam iklan enggau pemasaran nya sempat ga bepikir ke utai baka nya. Laban iya sempat mikir ke nya macam marketing nya kira ke betul lah buntung nya. Enda ibuh susah-susah ngaga marketing. Bisi 20 minit sida udah duduk, udah bisi orang sesindau nganti sida angkat laban penuduk dalam kedai nya udah penuh. Kedai buntung tu nang sigi mit madik walaupun iya famous. Kedai tu enda sila ingat enda salah ingat ku bisi dalam semak 30 taun ataupun mungkin dah 30 taun aku enda pasti tentang nya tapi yang aku pasti yang memang dah lebih daripada 20 taun. Let's make it fast. Kat sini memang macam tu, ku Atun madah ke sida a. Laban di Kapit din enti kitai duduk lama-lama ndai bala bala tukey ka kedai nya. Nanya sida iya, agi lama wai aaa macam nya meh cara sida laban ka jampat la macam ka kira bisi customer baru so jampat agi sida akan bulih sales kan enti orang nya duduk lama-lama dia so nadai peluang untuk customer bukai deka duduk. Eh, Atun, suba nadai pun, ku Bella. Nya suba Bella, diatu sekumbang jalai darat Sibu Kapit udah buka orang. Orang ari pelusuk menua, semua pelusuk menua ari lake nyin semua datai kitu magang. Peda dek market tu suba. Ningkat tu aja, diatu peda dek dah datai pasal ili nyin, mensia pin udah chukup mayuh. Orang ari rumah panjai mayuh dah diau di pasar ditu. Nyu rumah panjai kita dia nyu tinggal sunyi nadai orang, ku Atun explain. Ngagai bila ngagai bala sida ke bukai meh nya kena nemu jako iya nya. Semina faham gerak bibir aja lah. Suasana sibuk macam ni hanya ada pada sebelah pagi je kalau menjelang petang nanti keadaan berubah sepi. Malam sunyi. Inilah Kapit. Tak sama macam KL atau bandar-bandar besar yang lain. Ku Atun ke madah enggau sida baru. Atun mai sida iya musin makit sayur nya tauka kumbai orang makit teresang. Suba makit terabai nama nya madik. Aa sapa ke agi ingat maya nya suba sekitar 10 15 tahun yang lepas lah enti ne saling ingat ku laban aku pun aku actually lama enda pulai ke Kapit nemu kita uhh aku udah diau menua Semenanjung tu udah 20 tahun madik uhh enda percaya kita kan uhh tapi okay lah walaupun 20 tahun aku diau ditu uhh hari gawai bisi ga pulai cuma uhh taun tu enda ulih pulai laban bisi covid ke. Enda ulih pulai ke Kapit. So aku last sekali pulai ke Kapit taun 2016. Nah ngelansa mimit cerita aku enggau kita. Uh, ni kat sini kita panggil undai rumpung. Yang ni pula salai lumik ni. Uh, sedap ni kalau masak dengan terung Sarawak yang ni uh, terung ni warna kuning ni masam rasanya. Lepas tu kena rebus campur dengan selai lumik dan undai rumpung ni. Another one, daun sabung. Boleh masak sekali. Sambil atu madah, jari iya nyengkau semua jenis sayur nya laban deka ngasuh sida ngasai ke pemakai kitai Iban. Ti baka Bella nya okey lah. Bella Hannah nya endang udah kala makai nya lah. Cuma bala ke bukai nya, nya kebuah atun sengaja mai sida meli meli sayur kampung ke nya ambi ke lauk sida. Udah tembu Atun milih, jampat ga Bella deka mayar. Eh, enda ibuh lah Bella. Semua belanja udah sengkaum ku ba jumlah ke dibayar kita enggai aku lebuh maya kita ba KL sehari nya. Ku Atun madah. Baru Bella ingat, sida sebuat ke kisuk bekira ke semua belanja ari A sampai Z udah nya betransfer ke duit ngagai akaun Atun laban sigi te udah bajet sida ke ka Travel nya meh nya deka adventure enggau kerapan amai nya termasuk tambang orang uhh bayar orang ke ngemai sida macam pemandu pelancong lebih kurang lah. Yang ni belacan Bintulu paling popular kat Sarawak sebab dibuat dengan bubuk atau baby shrimp yang segar dari laut dan tidak ditambah pewarna dan pengawet. Rasanya memang berbeza dari jenis belacan yang lain. Ku Atun, nyu baka ke promoter ga Atun tu tadi promote ke tentang belacan Bintulu, belacan Sarawak. Nang amat nyamai. Ku diau Melayu tu enda ulih masuk ku makai belacan bukai di pasar-pasar lain bau iya. Em ti bisi bala kitai ke ba Melayu minta minta ampun meh ukai nya. Bukai nya betujuan menghina nang sigi enda kena enggau teka ku. Nya laban mungkin munyi ku orang kata lidah Sarawak meh taja deh 20 taun diau ba menua Semenanjung tu neh. Hmm nak balik KL nanti saya nak beli banyak-banyak ko Delisha. Iya udah kala laban iya nemu asai ni penyamai belacan nya laban iya kala udah meli online baka Shopee semua nya lah. Tauka orang orang ke nyual da sebelah Facebook. Nyadi iya nemu. Nyau pengudah bebeli ke lawa nya tadi, Atun mai sida ngagai Fort Sylvia, kubu ke baru udah dilawa sida dalam seminggu baru udah dilawa Atun dalam seminggu ke seminggu ke udah iya nya sebedau iya ke Kuala Lumpur ngusung Bella sehari nya. Ni nadai mah Atun nyangka diatu iya nyau datai baru dia bebala mayuh laban sigi ka ngemai bala sida ke bukai nya kira ke meda tempat besejarah ke bisi bekapit dia meh. Nya sida iya pen tama kia lalu peda ke utai sebelah dalam Fort Sylvia nya macam baka perengka lama, gambar lama, kraf tangan utai orang anyam kitai orang ulu semua lah utai kebat semua ke nya. Sampai lah datai ba siti sudut gambar-gambar ketuai Iban kelia uhh mungkin jam macam jam jeman Brooke suba lah. Dia bela lalu ngetu ba sigi gambar. Hey, gambar tu baka familiar aja peda aku. Ko Bella nunjukka gambar siko ari ketuai ke bisi dalam bingkai gambar nya ke hitam putih nya. Ninga Bella munyi nya. Tak ati Atun tu mupuk Mulan ke sau baru laban iya nyau tingatka tentang lemba lama ke kumbai bisi kaul enggau Bella nya. Nya kebuah ati Atun tu tadi kesal. Nama dek kala udah meda orang nya pia Bella? Ku Atun ada jampat iya meri respon tadi. Asai ku lah, ku Bella. Dini? Ku Atun. Nya, dalam gambar nya lah. Ku Bella nyu ketawa iya ngulih Atun. Hmm, manchal. Main-main deh Bella, ku Atun nganu iya pemain ke siko nya tengah. Nadai gaga dek kelalu taksub enggau pekara mistik. Rusak deh anak. Nyuri rinya aja Bella tu nundi Atun. Atun, aku ingat ke cherita sida ke kena kachau antu ke kereja kem damping ke raban amai ke tusi dek suba nya. Uhh dini meh bala sida nya diatu eh. Nyungi tiba-tiba Bella tu nyungi gau ti tanya entah. Kadang-kadang kitai pun enda faham munyi ku orang Einstein meh nya kini. Aku enda meh nemu bela utai tusi aya Seli ningka nya aja ga. Ningka sida ke datai ba Kem Stone Park nadai agi agi nusi deh nya ku Atun. Emm dini meh Tegung diatu. Pia ku Bella ga nanya baka ke betelai enggau diri empu meh iya nanya. Dalam mayuh-mayuh orang ke bisi dalam cherita nya nama Tegung lekat ba ati dek nih. Ku Atun. Iyalah, maya nya iya kan ke paling biak entara sida iya baru berangkat bujang. Dia rasa-rasa diatu kan umur iya berapa eh. Em. Enti baka sida artis Korea orang ke nya ke benung handsome amat nya ku Bella nundi Atun. Chey Bella dek tu bisi hari mikir ke utai baka nya ku Atun. Atun nya tetuchum aja deh ninga utai ku Bella. Iya amat ka. Nyampau meh Bella beminat enggau laki nadai sekula baka Tegung nya. Sekula setakat tingkatan dua aja, form dua. Tambah ga jauh tuai ari iya. Em. Nadai jalai deka ngeribah dalam ati orang baka Bella. 20 taun ukai nya sekejap. Tegung mesti udah bebini diatu kada enda udah bisi anak bujang dara. Kan? Atun enti betundi jaku betundi ke. Tang tu jaku amat aku tau, ku Bella. Ba nama deh Bella? Dek tu tu meri tekejut aja ditu ku Atun. Nemu utai deh, ku Atun anih. Nya laki ba gambar dalam gambar ke padah aku kedai nya tadi. Amat asai ke familiar amat nya ba mata aku. Sekali tu serius ku au aku amat familiar amat tapi aku enda nemu dini ku kala betemu iya. Emm. Enda nemu lah tapi iya lah asai familiar asai ku orang kelala aku. Nya ku Bella ngerunding-ngerunding. Beh nama reti nya deh ku Atun nyau majak kesal baru ati iya. Nya bayangkan gambar orang kelia bekeni bela kala betemu orang dalam gambar nya enda ke ngasuh Atun kesal agi ati ngingat ke kawe enggau lemba lama nya. Tang lagi enti disebut iya kumbai bela tak pesup ga iya, kumbai bela dongeng warisan ga, kumbai bela mistik ga iya, obses ga. Nenggai ga iya ngemanyai ke iya. Jang tang muai iya tekenyit ne sigi ne ulih lalai ke iya. Teruja bisi tekenyit bisi iya dia. Tang meruan tetanya tanya meh iya nya. Uhh. Nama reti nya Bella? Ku Atun ga nanya baru. Entah. Ku enda menemu ke Bella. Ku cuma madah ku asai ku ngalau ri nya tapi aku pun enda nemu dini aku betemu enggau iya. Uhh enda nemu lah. Mungkin just uhh mirip saja ke macam mana aku pun tak sure lah. Ku Bella. Nyadi bala madik leka ke kitai dulu bala sida cerita bala sida Tun Kapit. Lalu diatu kitai deka ngenang uhh tentang siti da watak iya nya watak siko laki. Mario aba Kuching tu. Baka ke padah ku ari tumu nyadi tu uhh bisi sekeda orang enda faham nyadi sida akan madah cerita tu merejuk kiya merejuk kiya kelalu mayuh watak. Enda pia au ba cerita sigi panjai lalu iya bisi kesinambungan semua lah. So enti sapa ke udah kala macha ari pun sampai pujung akan nemu lah. Okay nyadi nya sigi style ku aku ga enti nulis cerita aku sigi enda nulis cerita ke jenis lurus ke nya aja laban aku ka kitai sama-sama bepikir. Okay nyadi ba Kuching taun 2019. Semina mimpi tang ngasuh berai. Kira ke lebih kurang sebana Rio metu kini. Puas Rio nyelungka lachi bilik sebelah bilik nadai ga temu iya. Tama iya ngagai setu ujung bilik. Ambih kutak sereta tungkus utai dipansa ke dipansa jari iya nyadi buka iya. Nadai ga. Nyu peluh diri isi iya. Kepuas ke begiga dia iya lalu nuduk kediri belelak. Apu. Lapa utai tu tetemera aja, ku indai iya ke baru tama ke bilik. Ulih dinga Rio ari setor nyawa indai iya nya tadi. Rio angkat seraya ke ngaru pala iya kena gata nuju indai iya. Madah ke semua kereja nya ke meri utai temera nya nang pengawa iya meh laban bisi utai digiga. Lagi ku nusun iya baru mak nganti udah belelak ku Leo ku eh ku Rio madah enggau indai iya. Nama utai bangat digiga nuan nya Jang? Pia ku indai iya nanya alik ati iya meda Rio tu te beselungka ke utai sebelah nya. Nya aaa lemba pesaka kitai nya mak, ku Rio. Iya ke siti ni ja peda aku baka ke bedau magang nadai bekinsit utai nya, ku indai iya. Bisi siti aaa lembar ke mesai lebih kurang mesai tu, ku Rio nyema ke ke pemesai lembar nya lebih kurang mesai kertas A4. Kertas A4 nemu kita wai kertas ke biasa dikena kita nya A4 meh nya reti nya. Ku iya nyau ngena enggau gegaya tapak jari meh iya madah ke indai iya nya tadi. Kemaya nuan nemu lembar nya nadai jang? Ku indai iya. Bisi dalam kandang sebulan tu ku nadai megai nya ma. Suba selalu bai selalu enda bai ku kin kia. Tang pengudah ku ke kisuk enggau pengawa nya dilengka ka aku aja. Diatu nyu ka beguna ke nya nyu baru sedar ke nya nadai pia ku Rio madah ke indai iya. Uji peda nuan dalam beg nuan jang ba beg ke selalu bai nuan nurung kereja nya deh. Engka bisi dalam nya pia ku indai iya madah ke Rio tadi. Udah giga ku semua nya tadi mak. Nadai ga dalam beg aku agi pen maya aku ke kapit sehari nya enda dibai aku lembar nya screw nya aja ke dibai aku. Tu aku ke beguna nya nyuka begiga ke iya baru nyu nadai ga temu ku Rio ne dini enda endur nya ku Rio. Nuan nadai bemimpi nama-nama nyelai jang bekait enggau lembar nya ke lenyau. Ni nemu. Nyangka udah diambi ini tuai nuan nya pulai baru, ku indai iya ngingatka Rio. Emm enda ini tuai nya sigi enda ngambi nya iya uhh mak laban pengawa aku bedau tembu nyerungkai sapa orang ke dituju nya. Seagi aku enda tetemuka orang ke padah ini tuai dalam mimpi nya. Seagi nya pesaka nya meruan ba bilik kitai meruan dibun aku. Kenu ku Rio, penuh enggau pengarap dalam ati iya madah ke indai iya. Enti pia, uhh mesti lemba nya nemu mulai kediri jang. Laban enti nyema iya diambi orang ke ukai tuju iya, utai nya nemu mulai kediri baru sigi ngagai dibun orang bukai enda tau dempu orang, ku indai iya. Masuk ga dalam runding Rio utai ku ku indai iya anang amat laban lembar nya deh mah munyi ku orang ukai nya baka lembar kosong ke nya utai pen nama misteri mistik baka nya kan so enti iya dichuri orang ke ukai ngempu iya mesti iya pulai baru ngagai tuan iya baka si Rio nya. Tambah ga dalam sekandang sebulan lembar nya ke nyau nadai ga Rio tu bemimpi betemu ngan ini tuai nadai ga ini tuai nya madah ke iya. Nama-nama pasal lemba nya tadi. Tang sedangka ngelama tu neh. Tapi siat indai tuai nya pansut dalam mimpi iya majak ngansak iya ngasuh ngiga iya orang ke dituju lembar nya. Emm mak pagila lusa aku nguji ngiga ba opis ga mak. Nyangka bisi kena bai kin uhh begulai enggau dokumen-dokumen aku ke bukai. Ku Rio mutus ke runding. Laban iya meda utai bedau temera iya pen bedau nadai saut tentang utai nya. Nyadi iya ngarap meh dalam 2 3 hari ke dalam seminggu nya ke kira ke dalam waktu terdekat meh enti sema lemba nya amat nyau. Ngarap ke ini tuai nya bisi datai dalam mimpi meh madah ke iya tentang kini ke penunga lemba nya. Dalam dunya tu kai senang kitai begiga ke orang. Indah agi ti utai dipesan ini tuai nya, orang ke bisi kaul enggau lembar nya. Nama pen nadai dipadah detail pen nadai dipadah indu tauka laki pen nadai dipadah. Tau baka ke ngiga jarum dalam ruman padi meh nya Rio tu tadi ketika ngama dalam petang munyi ku orang nama mua semua nya nadai nyengala. Nya semina betungkat ba kepin lembar sereta manuskrip lama. Manuskrip nya lebih kurang baka siti buku lah buku lama. Iya nya. Nya meh manuskrip ke dibun Rio nya tadi bisi ga sekeda uhh macam lembar lama scroll enggau surat nya tapi yang ke bukai nya enda bangat nya lah. Nya ti bega ngachau pikir iya ti gitik nya manuskrip scroll enggau lembar nya. Sekali Rio udah kala muka manuskrip lama nya laban iya nyudah liat ati libun ari lama ari nya tapi libun iya udah kenyau ari biak tapi lebuh iya ka nya kebuah iya ka nemu nama utai dalam lemba dalam utai ke dalam manuskrip nya. Tang nya tadi meh lebuh iya nguji muka nya enda ulih dibuka iya manuskrip nya. Aaa kati ke aaa bekerambit. Enda ulih dibuka deh macam bekunchi. Nama nya lemba-lemba helai-helai dalam nya semua nya bekedigam. So memang enda ulih buka iya nyadi iya bedau enda nemu nama te nya. Lembar nya pen baka lembar enggau scroll nya pen nadai ulih dibacha iya utai dalam nya semina ke bisi tulisan nama nya tanda-tanda dakwat tang nadai nyengala huruf nyadi. Bisi maya dipeda iya kusung ka nya tai semua tai nya balat nah ngachau runding Rio tu tadi. Nyadi pengudah iya ke nguji muka manuskrip nya tadi iya pun bemimpi temu nginik tuai nya. Nginik tuai nya madah iya ukai ungkup dia siko aja nya uchu. Nya kebuah dia enda ulih ngerebak ka iya siko kenu kinik tuai nya madah ka iya dalam mimpi. Kandang ke beberapa minggu pengudah iya ke nguji muka manuskrip lama nya tadi. Au, dek, ku inik tuai ke dalam mimpi nya ngangau ke iya. Baka jaku orang ke tunga Batang Raja. Nyadi, jaku Iban di menua Sarawak tu nitihka arus ai madi. Enti orang ke tunga kilik gi landu gi lembut gi munyi jaku iya. Nyadi orang ke tunga ulu Batang Raja Kapit baka kami tu endang sigi. Kasar jako au tang kasar ukai reti kami tu kasar ngan orang uhh sigu ke nya iya. Sapa ke udah kala begulai ngan orang Kapit faham lah cara orang Kapit bejako. Eh deh ini tuai dalam mimpi nama meh utai ke bendar diasuh nuan rungkai aku ti ini ku Rio bejako kediri. Uhh iya nyau tusut runding meh iya nya nyau ari biak iya nya ke di didatai ini tuai nya di di diusung ini tuai nya dalam mimpi iya. Maya nya tadi benung Rio tu ke tusut mikir ku ti nya telefon iya lalu bemunyi perening iya screen peda iya nama Feby pansut. Belubah tudah Rio tu ngangkat ke telefon muka ngaim nya kasai iya. Sehari tu saya ga udah kelima kali iya Feby nya telefon iya nadai ga nama utai dipadah. Semina nanya ke Rio dini, Rio udah makai, Rio benung ngaga nama, buat apa, sihat ke tak uhh macam iya lah. Macam-macam chat orang becinta meh kini. Tang Rio tu enda faham nama kebuah Feby nya nganggap iya macam pacaran padahal. Seduai nadai apa-apa pun. Nya meh nama Rio enda telefon iya. Nama Rio enggai bejaku enggau iya semua ti nya eh sebut Phoebe magang. Sengapa aja utai tanya Phoebe tu tadi. Sigi baka. Lapa nuan Rio, taun depan tua udah ka betunang. Lebih kurang semilan bulan da agi ari diatu. Tang nuan tu tebedau deh enda enda kiruh ke pekara tua. Ukai ukai pia kitai enggau baka tunang nemu nuan, ku Phoebe dalam telefon. Uhh aku nentu pandai nuluk ke jaku Runoi ili enggau diau. Uhh ngarap ke kita anang nganu aku lah laban dilah aku tu dilah orang Kapit. Nyu bekerut kening Rio tu tadi ninga utai ke sebut Phoebe nya. Kaya iya bisi janji deka betunda enggau Phoebe. Bepangan pun enda. Eih, Phoebe tu macam-macam. Rio, nuan bisi dia ke? Nama nuan munyi? Pia ko Phoebe temerak dalam telefon dia. Sibuk ko Phoebe bisi pengawa. Nya aja saut Rio. Mentas Rio tu sebenarnya kan. Gentleman munyi ko orang. Hmm, lelaki idaman Melayu. Hmm. Ti kitai membayangkan chara suara Rio tu bejako endang sigi lembut. Uhh ngelala Ustaz Ebit Liu kita Ustaz Ebit Liu. Ngelala uhh enti enda ngelala cuba google. So dinga kita Ebit Liu tu bejako lembut ja suara lembut tapi jantan uhh Rio lebih kurang baka nya lah. Okey tentang gamal Rio tu uhh kalau awal aku menguraikan kita. Baka ni penampilan iya ba tu baru episode baru episode pertama kitai menyentuh tentang iya. So ni behurai ke panjai meh. Hei enda kala enda sibuk nuan tu Rio ari pagi sampai malam. Start hari Satu sampai hari Minggu. Tujuh hari seminggu 24 saat 24 jam sehari. Semua nuan madai sibuk madai busy. Kemaya nuan enda sibuk Rio? Ingat nuan, aku tu baka tunang nuan, nemu? Enti nuan enda pechaya, tanya mak nuan ah, tanya Gloria adik nuan. Terus mutuska arus telefon Phoebe tu tadi. Ringat. Kau merajuk ke? Uh, sapa kisah? Kau kisah tak? Aku tak kisah. Jadi belah. Okay, pengarang santai mansa okay. Talipun ke ditumpil ba pending tadi dibai Rio ke mua iya peda iya nya. Pening ke nya telefon. Meh peda tanda tanya iya. Tunang. Nyu baka emoji WhatsApp ke megai mulut nya gaya Rio. Tunang. Hmm. Lebih kurang ke nya lo aku pun nentu pandai. Ngelolok ke emoji. Hmm, besulu pun enda, bepangan pun enda kala. Dalam ati pun nadai taman. Lalu dipadah ke PB deka betunang. Berat ga kes enti baka tu ah. Enda lama udah nya, masuk mesej WhatsApp ari Feby tu tadi. Enti nuan ngayaka aku, tulah nuan bujang sampai tuai, bujang meragai. Laban nuan enda bulih indu ngemanah aku, setia sereta sabar baka aku. Pia ke munyi mesej nya tadi. Nya, mudah ke macha mesej nya tadi, tadi baka emoji ke nya Rio. Diatu nyu begaru pala iya eh. Puas iya ngingat kemaya iya kala meri janji ngagai Phoebe. Ari mit Phoebe tu tadi. Bebakih enggau adik iya Gloria nyu udah dianggap iya baka adik iya empu ga. Nadai iya lebih ari nya perasaan iya ngagai Phoebe. Sayau baka sayau ke tanah madik meh. Ka ngumbai iya bisi meri jaku janji maya iya mabuk. Enda ga Rio kala mabuk sampai enda nemu orang. Enti setakat ngirup maya rami hari gawai nya semina bungau aja udah nya nemu ga iya nagang diri nadai kala sampai meriu bubur. Rio tu pun agi tetanya-tanya dini silap iya sampai Phoebe tu nganggap iya nya macam special macam nya. Meh siap madah seduai iya ka betunang. Apai indai Rio pun nadai jaku nama-nama tentang nya. Kan untak Rio pun benung berunding meh nya. Enta aku ke tu benung berunding ku rasa kitai uhh naka tu dulu madik begulai au leka ke ku ditu dulu nyadi enti aku bisi awak ila ila ku nampung kitai baru enggau buat live baka tu lah uhh tapi enti sema ku nadai awak nya mungkin digaga ku audio aja au uhh enti bisi awak gaga ku baka tu meh arap ka kita teperindang. Sekali agi aku mesan ngagai kita au anang lupa like, share enggau subscribe laban enti enda subscribe bisi orang nganu, bisi orang ngachau enda ngasuh ku macha agi, enda ngasuh ku nyambung agi. Enti ku meh nyambung iya aku kena kachau. So aku kena kachau aku enda ulih macha cherita. Nyadi ku iya sapa empai subscribe asuh subscribe. Subscribe. Like, share, subscribe ku iya. Ukai aku madah au, orang nya madah. Laban cherita tu pun bisi bisi peminat misteri iya empu oh. Anang main-main kita. Enggau au, subscribe. Bye.